I pyntip paidbah wa u Pynman Bha Pakma, u khon ka Wersi Pakma, wa u Martin Dkhar, u wan ka chnong Kyndong Tuber, West Jaintia Hills District, u wa kreh kam Home Guard Volunteer ha Traffic Branch Jowai Police Station, da wiar u nadooh i step ka 13 tarik uni u bnai August. Ha kata ka sngi ym em u yoo i por u mih u na ka thaw sah yong u ha quarter, iwa em hadien ka Jowai Police Station. U Pynman Bha toh u em 31 snem i rta, u jrong 5 phut chiteng, u em tattoo ha kti tidiang wa ha ki priem kti, wei u sñiuh u man u wa beit, wei u wa yong. Kamtæ neiliang ka yung ka sem da kyrpad ko ya kiwon kiwon kiwa yoo wa chem ya o, wow sñiawbha ki u phone ha kini ki number: 6909027852 wa 9366929042.